Padusa ndithu pafupifupi sabata ngati asayi ndithu masabata awiri pamene mafuta galimoto anayamba kuoneka ndithu kuti ayamba kuvuta mizinda yambiri ya ku Malawi. Posatira zimezi tinaona ndithu kuti anthu ambiri anayamba kudandaula makatu ndithu chifukwa cha vuto limeneli, potengera kuti ena amapanga bizinesi chifukwa ndithu cha mafuta galimoto. Akapeza mafuta galimoto ndi pamene ndithu amapanga bizinesi kupeza ndalama. Tinaona ndithu kuti makosana amene amachita bizinesi yakabaza chakuzomba uku lero ndithu anadandaula kupempha boma kuti lichitepo kanthu mwansanga maka chifukwa cha vuto ndithu lakusowa kwa mafuta galimoto, ponena kuti akukanika ndithu kuti apeze zosowa za moyo wawo chifukwa choti nthawi yambiri akutaya pamene amakhala ndithu pa filling station kudikira kuti apeze ndithu mafuta amene wa galimoto. Komano kumbali ya boma tinaona ndithu kuti kumeneko masiku angapo apitawo anazayankha kunena zoti vuto lakusowa kwa mafuta galimoto likubwera maka chifukwa cha global economic factors, ndiye kuti mavuto ndithu azachuma amene aziko lapasi. Ndetu paja dziko la America lapereka ndithu ma sanctions ku dziko la Russia zimene zapangisa zonena kuti production ya mafuta ndiye kuti ikhale yochepa ndithu. Makapotsatira ndithu kuti dziko la Russia ndimene limatulusa kwambiri, limapanga produce mafuta kwambiri agalimoto pa dziko lonse lapasi. Ndiye paja ndithu mmene zimakhalira supply ikakhala low ndiye kuti demand imakhala high, mapeto ake mtengo wakatundu ndithu umakwera. Ndimene zakhalira pamenepa mwina ndithu ndi zimene aboma amafuna kutanthauza pamenepa ngati zifukwa zina zimene akutchula zonena kuti global economic factors. Ndenatu amabwera maka kumanena zonena kuti kodi pali kusiyana kwanji kwa chipani cha Democratic Progressive Party ndi chipani cha Malawi Congress Party. Maka posatira ndithu kuti vuto langati limene la mafuta galimoto ndimene ndithu lanakhale kusausa kwambiri nzika za dziko la Malawi. Mulamuliro ndithu wa chipani cha Malawi Congress Party ndero zigoba ndithu za chipani cha Malawi Congress Party kusereko zimakhala zikudumphadumpha kusangalala kwambiri kuona ndithu kuti chipani chimene cha Democratic Progressive Party zikuoneka ndithu kuti zinthu ziyamba kwasokonekera ndimene ndithu amayankhulira kusereko. Komano posatira zimezi tinaona ndithu kuti a Transport Association of Malawi anabwera ndithu kuzafotokozera kunena zona kuti kwagwidwa ndithu mafuta akuchoka ku maiko akunja, ndi mafuta amenewo akudusira ndithu ku Tanzania, ena akudusira ndithu ku dziko la Mozambique. Ndi amafotokoza maka kunena kuti mafuta amene akuchoka ku dziko la Tanzania amenewa akubwera ndithu mathankala okwana 200 ndimene amafotokoza pamenepo, pamene ndithu kumbali ya dziko la Mozambique kukubwera mathankala okwana 100. Ndi mathankala amene akuchoka ku Mozambique akuchoka ndithu ku Beira, ku port imene maziwa kuti Beira kumene ku Mozambique. Ndi amazafotokozeranso maka kunena zona kuti mafuta ena ndi kuti abwera ndithu kuchoka kumene ku Mozambique, komano agwisa ntchito train kapena kunena zoti stima ya pantunda ndimene ndithu inyamule mafuta amenewo. Komano kuchuka kwa mlingo wa mafuta amene agwisa ntchito train sanafotokozere kuti ndi malitazi okwana motani. Ndi ena amabwera maka kumazafotokozera kunena zoti amene akuboma sakufotokozera ngati mene amachitira ndithu chipani chimene chinaliko cha Malawi Congress Party. Chifukwa mnthawi imeneja zinthu ngati zimene zikangochitika nkhani yolengeza inali ya chipani cha Malawi Congress Party, akhazona kuti akupanga ndithu zimene za mafuta ndi kuti amakhala kulengeza kwambiri. Ndi kuti zigoba zawo amene amazitchulanso kuti a media team kumeneko achina Dickson Kashodi ndi kagulu kake amakhala ndithu akuvuta masamba mchezo a Facebook kulemba nkhani zokhuza ndi za mafuta zimene a president apita ndithu ku Saudi Arabia. Iyi komanso abuma amene timaona ndithu kuti ayi tikupanga ndithu government to government kuthandiza zoti dziko la Malawi ndi dziko la Saudi Arabia akuti ndithu amagwirizana zoti mafuta azigulisana ngati dziko ndi dziko popanda mamiddlemen. Ndi mmene amafotokoza nthawi imeneyo. Koma chonsecho anapita ndithu ku Kenya. Tinaona ndithu kuti Ibrahim Matola ndi kagulu kawo anapita ku dziko la Kenya kumeko katatenga katapita kumeneko ndalama zake ndi zimene anapita nazo ku Saudi Arabia kumene akuti anakagulira mafuta. Ndi analonjezana kumeneko kulonjeza dziko la Kenya kuti akagulisa malonda foja ndi pamene ndithu azabwezere ndalama zimenezo. Ndetu ma social media munavuta kwambiri. Tinaona ndithu kuti amene a Lazarus Chakwera anapita ndithu kumene ku Saudi Arabia ndi kuti atava mikanjo kumeko kwina kuti atatuta muzi wonse kawa ukasiya uku ulendo kumene ku Saudi Arabia. Nkhani yake akuti government to government ndi kuti diru ya mafuta ameneyo. Ndetu mafuta government to government atangobwera tinangoona zoti kanango ka 2 weeks
kenako ndithu mafuta aja asowaso aja mana kuti akhala government to government aja kenako anthu ndithu kuyamba kugona ma filling station ndime zimakhala ndithu mulamuliro umene wa chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera. Kenako tinaona ndithu kuti anakabwereka ndi ndalama lake kanali $50 million kuti akagule ndithu mafuta ndi ka $50 million ko anapeza zoti enaso atapapo soka ndalama imeneyo achina kulini zamba paja ndithu ndi amene amakhuzidwa kwambiri ndi nkhani zotapatapa maka ndithu zaziphuphu ndi katangale amene wandithu ndi amene anali pa center ya zimenezo. Ndeno apapa abomano anazafotokozera maka kunena zona kuti chimene chinapangisa kuti mafuta akhale akuvuta kwa sabata ndithu zingapo ndichonena kuti pamene amalowa mboma anapeza zoti makosana a chipani cha Malawi Congress Party anatapa ndithu ndalama zonse zimene zinali ndithu ku Reserve Bank. Ndalama zimenezo ndikuti ndi za maiko akunja zimene ndithu amagwisa ntchito pogulira ndithu mafuta amenewa komanso katundu wina ochoka ndithu ku maiko akunja nde akuti ndithu ku Reserve Bank kumakhala ndithu forex imene ndithu amayipanga reserve ndi cholinga choti azigulira zinthu zofunikira kwambiri ngati zimezi nde makosanawa anachosa china chilichonse kuchita ndithu ukolopa kumene amasungira ndalama zimenezo kayandeti ni mayulo kayandeti ni mapaundi kayani madola amenewa china chilichonse ndi kuti anasesa kumeneko zomwe ndizosiyana ndi zimene ndakazi kuchitika maka ndithu malamuliro onse amene akhala kulamulira dziko la Malawi. Tikumbukira ndithu kuti mu nthawi ya Dr. Bagiri Muzi iwo ndithu china chilichonse anapanga handover kulamuliro umene unaliko wa chipani cha Democratic Progressive Party kuchoka pamenepo unabwera ndithu ulamuliro wa chipani cha PP mosogozedwa ndi Dr. Joyce Banda. Kunaiso zovuta zina ndi zina tikumbukira kuti ambiri utsate mwina mnthawi meja nthawi ya Bingu maka Bingu atatisiya komano Dr. Joyce Banda anayesa ndithu panga stabilize zina zonse zinatheka bwino kuchoka pamenepo atatuka mboma kunabweranso chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi Professor Thabita Munthalika nde pamene amachokaso mboma mu chaka cha 2020 nawonso ndithu anasiya ndalama za maiko akunja zonena kuti zina zokwanira ndithu kugulira mafuta ndi zinthu zofunikira kwambiri pa miyoyo ya Malawi. Ndimene amasiya makosana amenewa inflation anasiya ndithu ili pa single digit nde atabwera ndithu atambwali komanso mabulutu amene a chipani cha Malawi Congress Party zinangoona ndithu kuti atangomaliza forex imeneyo nde kuti zinthu zinayamba kuvuta kwambiri mafuta amwe ndoti amakhala zoti akuvuta chani zambiri ndithu zinayamba kusokonekera kumapeza zoti anthu amba kugona ndithu ma filling station kusakasaka mafuta komano chimene amaziwa nde kuti kutenga ndalama kumapereka kumene amati media team zigoba ndithu masamba mchezo mukumatukwana anthu amene akusemphana maka kuzuzula usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party magulu amene achina Dickson Kashoti ndeto anthu ndithu kumakhala kuzifunsa mafunso kuti kodi chimene chimapangisa kuti forex ikhale kuvuta ndi chani maka posiyanisa ndithu kuti ulamuliro umene unaliko wa chipani cha DPP zinthu ndithu zimayenda ngakhale pena zimakhala mapendapenda koma zambiri amayesesa ndithu kuzipanga balance komano kungolowa makosana amene a chipani cha Malawi Congress Party chimene chimachitika ndi chani nde kumapiro kwake ndithu ndi kumene kumaziwa kuti zonsezi zimabwera gwero lake linalona kuti ena mwa akuluakulu kumeneko amene ndi Richard Chimoto Banda nkhani za kukhupira kuti ambiri zitsala bwino kuti ndi amene amamveka ndithu kuti amatusa ndalama zakunja zimezi kumakazipitisa pa black market nde maka amene amaziwa zonoti pa chisankho amaoneka kuti akuluza ndifake ndithu mwina anangoseseratu china chonse kumaliziratu kuti amene azibwerawo aziona kuti apanga bwanji nde nkhani yaikulu ndimene afotokoza ndithu aboma kunazona kuti kumene ku Reserve Bank anamaliza ndithu makosana a Congress ndalama zonse amene azasimikiza zimezi ndi abungwe la Mmera ndi amene ndithu ananazona kuti makosanawa anamaliza china chilichonse zimene zinapangisa zonoti procurement ya mafuta ndi kuti khale kuti iyavutirapo ndithu kuti atheke bwinobwino nkutheka tomwe ni maganizo pankhani imene pamene tunazona kuti a Transport Association of Malawi abwera ndithu kuzasimikizira kunena zona kuti mafuta akubwera ndithu kuchoka ku dziko la Mozambique kumene akuti kubwera ndithu matankala okwana 100 pamene ndithu ku dziko la Tanzania akuti ndithu kubwera matraki okwana 200 onse akaphatirizidwa ndi kuti 300 komanso anapitiriza maka kunena zona kuti kubwera so steamer imene ndithu ikuchoka ku Nakala kubwera ku Malawi itanyamula ndithu mafuta a galimoto ndi cholinga choti achepese kusowa kwa mafuta a galimoto. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo ena.
Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mala News 18 chikuti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.